Yar faciasınıñ 76-ncı yıllığı qayd etile. Resmiy malümatqa köre, 1941 senesi bu yerde eki kün içinde natsistler qararnen 34 biñ yeudini atıp öldürdi. Umumen işğal vaqtında mında 70 biñden 200 biñge qadar insan elâk oldı. Yeudilerden ğayrı mında romlarnı, Qızıl ordu esirlerini ve Ukrain milletçileri teşkilâtınıñ iştirakçilerini qurşunğa tize ediler. Olarnıñ arasında belli ukrain şairi Yelena Teliga da bar edi. Babi Yar Ekinci cian cenki vaqtında yeudiler genotsidiniñ timsali oldı. Memorial kompleksinde hatıra tedbirleri keçirildi. Şu künleri Kiyev tarihı müzeyinde Babi Yar tarih fondunda hatıra sergisiniñ virtual versiyasını taqdim ettiler. Bunıñ ile sergi malümatlarını qaplap alğan albom-katalog taqdim etildi. Fotosuret ve haritalarda Babi Yarnıñ tam tarihı añlatıla. Şu cümleden, inqilâp evelki devir, natsist işğali ve cenkten soñraki zaman. Sergi malümatlarını ukrain mekteplerinde oqutuv protsessine kirsetecek olalar.